أو أن تبني له حدود واضحة، لأننا ونحن نتكلم في هذه اللحظة عن ملف المعتقلين ربما هنالك اعتقالات جديدة، وربما يكون هنالك إفراجات، لكن لا يوجد أي تناسب بين حجم الاعتقال وبين حجم الإفراج. عملية الإفراج عن الحوثيين قسرا في اليمن يتم بجهود جماعي أو من خلال مفاوضات، هي عبارة عن جهود شخصية يقوم بها الأسر أو تقوم بها الناشطين المدافعين عن حقوق الإنسان، غالبا يكون بمقابل المال، أن يتم إطاحة شخص من مقابل أن لهذه الجماعة. نحن نقدر نعطي منظمات متشابهة ويتعلق بحرية وأيضا هذا حرية السياسية، أيضا بحق الطفل الذي أبى، ويتعلق بحق الأسرة الذي تفقد عائلة، ويتعلق هذا الملف حقوق الشخص التعليمي الحرية الاقتصادية غير ذلك. بالتالي هو ملف عن تدريبات وأمور الكلام، لأنه نحن في مصر أصدرنا تقريرا سنويا سميناه الأرض في عام 2000، صدنا فيه قارب 5500 محصن يسبون ميليشيا بما يقارب 90%. هناك ما يقارب 700 معين بدأ على السجون في محافظتي عدن ومحافظة حضرموت، وغالبا هؤلاء تحت تشكيلية الالتزام الأمني والنقطة والمدعومة مباشرة من دولة الإمارات التحالف العربي في اليمن. هؤلاء المعتقلين 2017 نحن اليوم صدر خلال السنة أشهر ما يقارب 65 حالة، بعضها مرحلة من العام لا شك. وهنالك انتهاكات في الجريمة ما زالت مفتوحة، وإن بصورة أخف التقارير صدرت قانونية ذلك، لكن ما هنالك إحصائية ذلك وقف رابطة الأمم سواء في الشمال أو من أجل إطلاق المعتقلين تسليط الضوء. جماعة الحوثي للأسف الشديد تقريبا كافة المنابر القانونية لمنظمة المدني، وأصدر بمنع إعادة ترخيصها لترخيصها في الجماعة، فاضطر عليه لإيجاد نستطيع نقول قنوات غير تقليدية بمعنى جهود بين شعبية. من أجل هذا الضرر أنشئت رابطة المعتقلين صنعاء تقريبا في الحديدة، وفي أنشئت رابطة المعتقلين في عدن، كانت مستقلة من بعد إدارة مع صنعاء وجهودها المستمرة. وهناك هيئة الدفاع عن المعتقلين في صنعاء أيضا، وهناك الدفاع عن المعتقلين في عدن، وهناك أيضا هيئة الدفاع عن المعتقلين، وتقريبا كل الهيئات رابطة المعتقلين جميعهم تعرضوا لانتهاكات ومطاردات واعتداء من أطراف الذي في صنعاء الميليشيات الحكومة. وأعتقد أن الرابطة أصدرت بيانات بيّنت الانتهاكات التي تتطلب بسبب هذه الوفاة. هناك أيضا انتهاكات رابطة أمهات المعتقلين في عدن، أشخاص في عدن اعتقالهم والتحقيق معهم، وأيضا في داخل المكلا، وإلى اليوم التي وصلت تهديد هذه الرابطة. المعتقلين نحن كون كافة نصيب المعتقلين السياسيين في الدرجة الأولى. قرار مجلس 22/16 كان واضحا إخلاص المعتقلين السياسيين على رأس اليمني صيحي وهادي والرئيس السياسي في حزب القحطان. واليوم
قررت لن تنفذ، وجماعة الحوثي رمت بهذا الحائط اليوم ما زالوا حتى لا يعلم مكان اختفائهم وما هي ظروفهم وهل هم زالوا أحياء لذلك. الأساليب هناك أساليب متعددة، لكن دعوني هذه الأساليب تقريرا للسجون السرية في الشمال. محافظة صنعاء أو العاء هي مركز سيطرة جماعة الحوثي. هذه الجماعة للأسف الشديد محافظة صنعاء هناك ما تستطيع أن الحالة الهلامية، بمعنى أنها تتمدد في اتجاهات تستطيع أن تظهر في إطار تنتشر هذه السكون بالدرجة الأساسية في أطراف عاصمة في منطقة في الجراف. ما يكون اليوم معتقل يكون مر القيادة، يكون قد يكون معتقلا، وبالتالي هذه الحالة حالة مرهقة للمدافعين الراصدين لتتبع هذه الحالات. نحن سجنين سجون كنمك، من السجن الهادي في صنعاء، أشهر سجون في العاصمة الهادي في مدرسة الهادي، من خلال الشلة التي أيدناها زوجة أحد المعتقلين لأنه تم زوجها لكنهم في الشيخ كانوا يتناوبون على تعذيب النهار حتى رم جسد التعذيب. هذه مدرسة لها. أيضا زوجة أخرى أيضا عن وهمية، يتم أخذ المعتقلين ويتم إعدامهم بصورة ليل، يوضعون ثم يدفنون عليهم التراب إلى الصدر، يقول يوم بأنه بإعدامكم، ثم هذا الرجل ويتم عليه هدف للرصاص. حسب شهادة المعتقلين زارت زوجها طلب منه فسألته أين الحذاء الذي أعطاك إياه في السابق. للأسف الشديد عندما دفننا غار هذا الحذاء في غرفة الذي حذاء. هنالك شهير وتداول وسائل الإعلام وهو العابدين، عبارة عن مزرعة سلفية سيطرت عليه هذه الجماعة، وكان لديه دكاكين أو الغرف التي يمكن أن تسكن محلات حولت إلى يتم وضع ناس فيها بقارب 12 معدم في السجن، يتم تعليم طوال الليل. يتوون نحن منظمة سام ذكرنا أسماء الأشخاص المشرفين على هذا السجن، لديهم شريف، لديهم عافية، لديهم مسؤول مالي. يتم معتقلين مع المخدرات، قطاع الطرق، ذلك يتم إجبارهم على ترديد الصرخة، إجبارهم على استماع يوميا لجماعة الحوثي إلى غير ذلك من الأمر. اتصل بزوجته يطلب منها أن تسلم سيارته الهيلوكس الجماعة الحوثي من أجل إطلاق سراح. هنالك أيضا القانونية والمعايير الدولية لهذا السجن، تقريبا يأكلون وجبة واحدة في اليوم، يخرجون مرة واحدة إلى الحمام. أيضا الاعتقال يتم بصورة التحقيق يتم بصورة مرهقة، ربما لا يوجد استحمام لفترات طويلة، لا يوجد أي رعاية صحية داخل هذا السجن، إضافة إلى التعذيب الذي يمارس على هؤلاء الناس في هذا السجن. في محافظة الحديدة وهي غرب اليمن، نحن رصدنا الكثير من السجون في هذا المعتقل، وكثير من السجون تعرضت حتى لضرب طيران التحالف مثل سجن نادي ضباط الشرطة إلى غير ذلك. نحن رصدنا أبشع أو أشهر هذه السجون وهو سجن القلعة، وهي قلعة أثرية أيضا على ساحل مدينة الحديدة. هذه القلعة تضم تقريبا 95 معتقلا فيها،
بحسب شهادة الشهود وصف أحد أنواع التعذيب الذي يمارس أنه يحرم المعتقل من شرب الماء لأوقات طويلة تصل أحيانا إلى 36 ساعة، كما يتم منع المعتقلين من دخول الحمام أيضا. يقول مع العلم أن كثير من المعتقلين مصابون بالسكر، كما يذكر حالة الأستاذ التربوي يحيى الهيج والتربوي أمين الواصلي. ويضيف أيضا شخص آخر يقول من أنواع التعذيب الذي يمارس داخل هذا السجن إدخال السجين إلى غرفة تحت الأرض مساحتها 3 في 3 شديدة الظلمة، تسمى حسب مصطلحهم التعذيبي بالضغاطة، بمعنى شديدة الحرارة تشكل ضغط على السجين. يقومون بتقييد المعتقل بالسلاسل إلى جدران الغرفة إلى جدران الغرفة الصوت يعني، ويقومون بضربه بالسلاسل وأسلاك الكهرباء السميكة، ويمنع من شرب الماء حتى يغمى عليه من العطش والتعذيب. شخص آخر سميناه وسيم أحد الناجين يخبر منظمة سام بأنه يجبر المعتقل على أن يقف على قدميه على حافة علبة فارغة لمدة تصل إلى 3 إلى 4 ساعات حتى تتورم قدمه، ويخترق علبة التونة باطن رجليه، ثم يأمرونه بالوقوف بالجبرة أو يعذب في هذا الشيء. هناك أساليب كثيرة، نتف الدقون أيضا، الشعر من الدقن يتم نتفه نتفا، الضرب بالسلاسل وأصابع القدمين حتى يتطاير الماء، الضغط على أطراف المعتقل بالكماشة حتى يخرج الدم، ومنع الأدوية إلى غير ذلك. نأتي إلى محافظة ذمار في الوسط أو جنوب العاصمة صنعاء، تقريبا لا أدري كم بالضبط المسافة، لكنها قريبة بالسيارة تقريبا ربع ساعة. في ذمار أعتقد أنها من أكثر المحافظات التي تم تحويل المؤسسات الحكومية كمعتقلات مثل المدارس، المستوصفات، المستشفيات إلى غير ذلك. ونحن رصدنا أهم السجون وهو سجن الواجبات، يسمى سجن الواجبات. وهذا السجن تقريبا يتم ترحيل كثير من المعتقلين خاصة من المحافظة تعزة والجنوب إلى داخل هذا المعتقل. وهذا المعتقل أيضا مشهور بأنه من أبشع المعتقلات الذين يتم فيه التعذيب. يقول هاني معتقل سابق عند الوصول إلى السجن يتم وضع المعتقل في زنزانة مظلمة لا يرى فيه يده من شدة الظلمة، يأكل فيها ويقضي حاجته في نفس المكان. بعد منتصف الليل يستدعى للتحقيق، معصوب العينين، يتعرض للتعذيب والضرب المبرح، يصل لحد الإغماء والتبول والبراز اللا إرادي. بعض المعتقلين يقول بعد أسبوع تم نقله إلى غرفة بها 53 معتقلا مليئا بالحشرات بلا ضوء، يقضون حاجتهم في أكياس بلاستيكية بدون أي خصوصية. هذا نموذج لما يحدث في سجن الواجبات في ذمار. معتقل أيضا شخص يقول عندما يتم نقل الضحية من سجون الجماعة إلى مدينة ذمار إلى سجن الواجبات في معبر، يتم إيهامه بأنه سيعدم في هذا المكان، والبعض الآخر يوهمونه بأنه سيرمى من على السيارة العسكرية التي يحملون به وهو في أقصى سرعتها. أما عندما يطلب الضحية الماء فيجيبوه بأنهم سيسقونه بولا، موجهين الأمر لهم لأحدهم بأن يتبول حتى يشرب الضحية. هنالك نوعين من العذاب النفسي والعذاب الجسدي. معتقل أيضا جبل هران في ذمار، وهذا المعتقل ارتبط بواقعة مقتل الصحفيين عبد الله قابل ويوسف العيزري وآخرين عندما وضعوهما دروع بشرية، وتم استهداف هذا المعتقل من قبل طيران التحالف، ولأن المعتقل قريب من قاعدة عسكرية أو منطقة عسكرية فتم استهدافهم وقتل الصحفيين. وهي حادثة مشهورة اليمنيين واقعة هران. محافظة البيضاء طبعا ذكرناها، أيضا في معتقل آخر في البيضاء يسمى الوطية أو الملاجم. في محافظة إب هنالك رصدنا ما يقارب من 28 معتقلا، أشهرها المنزل الذي في حارة الدرم بجوار المعسكر 55 حرس جمهوري، وهو منزل كبير مكون من طابقين، غرف متعددة، يعتبر سجن خاص للمعتقلين.
قابل أجسام عدد من المعتقلين الذين تعرضوا للتعذيب فيه. كذلك منزل الشيخ علي مسعد بدير، وهذا في المنطقة اللي بجانب ذمار في معبر. طبعا المنزل بعد أن تم اغتيال ولد الشيخ وتشريده تحول إلى سجن، أيضا سجن عسكر زعيل وهو قائد عسكري سابقا تحول أيضا إلى معتقل للمدنيين وتم التعذيب فيه. في محافظة مأرب، هذه المحافظة تحت سلطات أو تحت حكم السلطة الشرعية في محافظة مأرب. نحن حقيقة رصدنا مجموعة من السجون في سجن يسمى سجن قحافز، هو حقيقة ليس سجن دائم، لكن يتم فيه نقل المعتقلين أو بعض المعتقلين إلى هذا السجن. نحن وثقنا حادثة أو شهادة أحد الشهود، وأعتقد أنه تم تغطيتها في أحد وسائل الإعلام. هذا الرجل يقول اسمه أمين يحيى زبيبة، يقول هذا الرجل طبعا هو وافق على نشر اسمه وظهر في وسائل الإعلام وتحدث عن هذا المعتقل. يقول تعرضت للاعتقال والنهب والتعذيب والسجن بطريقة غير أخلاقية ولا إنسانية، حيث أجبروني تحت الضرب بحفر قبر لي في الصحراء بيدي العاريتين، فحفرت حتى تقطع الجلد كاملا. كان يتم وضعي تحت داخل القبر ويغطوني بالتراب حتى تكاد الحركة تتوقف، ثم يخرجوني ويصب علي الماء حتى أصحو من غيبوبتي. يضيف زبيبة نفسه يقول تم تقييد رجلي ويدي إلى رقبتي وألجموني في الحبل كما يلجم الحمير. كان يدوس الجندي ببيادتي على خدي ويفرك بها ويقول أنا كسرت شرفك، أنت الآن بدون شرف. يعني هذه كلمة لها قيمة في العرف اليمني. طبعا في سجون أخرى، سجن الاستخبارات العسكرية، نحن حقيقة رصدنا حالة أحد المعتقلين من محافظة الجوف، وتم اعتقاله تقريبا قبل سنة ونصف بتهمة التعاطي والتعامل مع جماعة الحوثي. ثم مات هذا الرجل قبيل عيد الأضحى. سبب اعتقاله أو سبب وفاته لا أحد يعلم. بقائه خلال هذه الفترة أيضا بدون محاكمة يعد مخالفة قانونية واضحة في هذا الأمر. أهله رفضوا أن يأخذوا الجثة. كان هنالك مساعي صلح بين القبيلة هذا الرجل والسلطات الحكومية في محافظة مأرب على أن يتم عرضه على طبيب ليتم تشريحه، لأن الحكومة كان لديها رواية أنه مات بسبب مرض الكوليرا، وأهله كانوا مصرين رغم المتابعة، لكن لم نجد إلى الآن إجابة دقيقة حول هذا الأمر. أيضا شخص من الحتارش موسيكا وهو يقود سيارته بتهمة التعاون مع جماعة الحوثي. نحن تواصلنا مع أهله، الرواية الكاملة أنه مات في السجن. أسباب الوفاة، لماذا توافى، لم نجد إجابة دقيقة، حتى أهله لم يجدوا إجابة دقيقة. زوجته زارته وهو في الميت، تقول أنها لاحظت السواد على وجهه. طبعا أنا لا أستطيع أن أجزم ما هي الأسباب، ربما طبيب شرعي أو متخصص يمكن أن يحدد سبب الوفاة لهذا الرجل. لكن هنالك اعتقالات، هنالك انتهاكات أيضا تمارس في هذا الصدد. محافظة تعز، طبعا هذه المحافظة تعتبر أكبر محافظة من حيث التجمع السكاني ومن حيث عدد المعتقلات. فيها نحن رصدنا ما يقارب 53 معتقل. هذا المعتقلات موزعة بين أطراف ثلاثة. في اعتقال سجون لدى ميليشيات صالح والحوثي، البعض منها تم إغلاقها بعد سيطرة المقاومة على هذه المناطق مثل الجحملية والحصب إلى غير ذلك، تم إغلاقها لأنها عبارة كانت عن مدارس مثل الرشاد ومدرسة الحياة إلى غير ذلك. وفي ما زالت سجون باقية، من أشهرها سجن الصالح على خط تعز صنعاء مفرق ماوية، وهذا يعتبر مقر للسجون تقريبا بحسب الروايات التي وصلت لسام، يحتوي على 2000 سجين بس. هنالك معتقلات الصنف الآخر المعتقلات لدى بعض فصائل المقاومة. نحن رصدنا فصائل أبو العباس لديها مجموعة من السجون. سجن أيضا سجن النهضة، وإن كان مغلق لكن بحسب راصدنا الذي نزل وتأكد، لكنه كان سجنا، وبحسب الروايات أنه كان يتبع أحد الشخصيات المقربة من حزب الإصلاح في تعز. تأتي بعد ذلك أيضا بعض سجون الجماعات المتطرفة القريبة من القاعدة، وأهمها نحن رصدنا مدرسة
الجمعية الخيرية لبيت آل سعيد، وإضافة إلى مدرسة فيها المحكمة أو العدلية لديهم التي يحاكمون ويصدرون فيها الأحكام. والقسم الثالث هنالك سجون في محافظة المخاء من قبل قوات الحزام بعد سيطرة ميليشيات أو بعد سيطرة قوات الحزام الأمني بقيادة الإمارات على مدينة المخاء. ونحن سجلنا 4 سجون موثقة بالاسم، ولدينا شهادات لأناس اعتقلوا في هذه المعتقلات. طبعا تأتي بعد ذلك بقية المحافظات، تأتي محافظة صعدة، نحن رصدنا في صعدة ما يقارب 18 سجن، لكن حاليا بعد تحديث المعلومات تصل السجون في محافظة صعدة إلى ما يقارب 35 سجنا، أيضا تتبع جماعة الحوثي طبعا هذه السجون. لدينا سجون في محافظة عمران ما يقارب من 9 إلى 8 سجون. في المحويت منطقة شبه آمنة لكن فيها سجون حقيقة لم نرصد فيها بدقة. بشكل عام يعني هذه قضايا الإخفاء القسري اليوم في اليمن يرتبط ارتباط وثيق بالسجون غير القانونية. اليوم الأهالي يريدون يعرفون أين أهاليهم، ولذلك نحن نوجه نداء. حقيقة اليوم الأمر تطور إلى ما هو أبعد من ذلك، إخفاء قسري، سجون سرية، اليوم أيضا محاكمات غير قانونية. اليوم يتم إحالة هؤلاء الناس بعد ما يخرجون من الخفاء، بعد إخفائهم لسنوات، سنتين، سنة ونص، يتم إحالتهم إلى محكمة شبه عسكرية متخصصة تصدر الأحكام في 10 دقائق. الصحفي عبد الرقيب القبيحي لدينا 36 الآن معتقل، ونحن في مع الأورو متوسطي شنينا يعني قمنا بحملة من أجل لفت الأنظار. رصدنا حالة صدور حكم إعدام في جلسة سرية لم يعلم بها أحد، تمت في نصف يوليو ولم نكتشفها إلا تقريبا في نصف شهر أغسطس، بمعنى أن هنالك أيضا خطورة أبعد من ذلك. ولذلك نحن ندعو الجميع، ندعو المجتمع الدولي إلى الضغط بقوة من أجل حلحلة هذا الملف والانتصار للضحايا اليمنيين. شكرا لكم. شكرا جزيلا توفيق. أخذ وقت طويل جدا أعترف، لكن الحال السجون في الشمال جدا مقلق، وتعتقد أن ممكن باختصارها أن اليمن تحولت إلى أرض للسجون. الآن سنتحدث عن منطقة أخرى في الجنوب. سأقدم الآن محمود جواد، هو الأوبريشن أدفايزر اللي هو للعمليات أو مستشار العمليات في الأورو متوسط، مركز حقوق الإنسان الأورو متوسط. أتمنى أن يتفضل، ولديه في حدود 15 دقيقة. Thank you, Mr. I will be talking about the other side of the operations in Yemen for the sake of balance and for the sake of reporting on the secret detention facilities and other operations supported and financed by the UAE. In particular, I'll be referring to a key landmark report by Human Rights Watch, which was issued in June 2017, which has stated that the UAE provides arms, finances, trains, and supports Yemeni forces that have arbitrarily detained, forcibly disappeared, tortured, and abused dozens of people. In addition, the report has indicated that the UAE also runs at least 2 informal detention facilities, and its officials appear to have ordered the forcible disappearance of people and their continued detention despite release orders. It has also moved high-profile detainees outside the country, including to a base it has recently established in Eritrea. Reportedly, it is the 2 organizations of Al-Qaeda and the Islamic State that are the target or the focus of those UAE operations. In other words, the UAE claims that it is trying to attack terrorists, and these operations are particularly focused on terrorist organizations in the UAE. However, even then, it should be noted that regardless of their ethnic origins, regardless of their religion, regardless of their political affiliations, any member of a group, any member in an armed conflict deserves to be treated humanely
at all times in accordance with international humanitarian law and the laws of armed conflict. And in fact, international human rights organizations such as Human Rights Watch, and this report I'm referring to of June 2017, have reported and documented various abuses by those security forces that are supported by the UAE in terms of arms and finance, and various other governmental forces of the Yemen, the southern government in Yemen, that are supported by the UAE as well. Such violations have been mostly carried out by the two security forces known as the Security Belt, which operates in Aden, Lahj, and Abyan, and the Hadrami elite forces, which are active in Hadramaut. They have included the use of extensive force during arrests and raids, violent interrogations, detaining family members of wanted suspects to pressure those suspects to eventually voluntarily turn themselves in, arbitrarily arresting and detaining men and boys, detaining children with adults, forcibly disappearing dozens, and resorting to torture through the use of electric shocks and forced nudity, as well as caning on the feet, all of which are illegal under international law. It is documented that 49 people, including 4 children, have been arbitrarily detained by those people, forcibly disappeared in the governorates of Aden and Hadramaut, and at least 38 others appear to have been arrested or detained by the UAE-backed security forces. In addition, more than 10 informal detention facilities have been and secret prisons have been reported in the same 2 governorates of Aden and Hadramaut, at least 2 of which are run by the United Arab Emirates, and others are run by the United Arab Emirates-backed Yemeni security forces. In addition, the UAE is assisted by special operation and logistics forces provided by the US government itself. So needless to say, as we heard earlier, Houthi and Saleh affiliated forces have also done a lot of forced disappearances, carried out a lot of torture in secret prisons spread out throughout the northern parts of Yemen. And they have detained and disappeared thousands of people. In one report issued by my own organization, the Euro-Mediterranean Human Rights Monitor, it was estimated that by the end of 2015, nearly 2,000 Yemenis were forcibly disappeared, in addition to over 7,000 others that were abducted by the Houthi militias in the same year. So under international humanitarian law, this is all prohibited. This is all illegal. International humanitarian law, or the laws of armed conflict, maintain that each and every single person in the conflict, whether involved in the hostilities or not, should be treated humanely at all times. By way of providing definition, an enforced disappearance occurs when the authorities take someone into custody and deny holding them, or fail to disclose their fate or whereabouts. So under the international humanitarian law and the laws of armed conflict, each and every single person detained has to be reported to the relevant parties. So at the same time, those people that are being forcibly detained, arbitrarily detained, held in secret prisons throughout the country, whether in the northern parts of Yemen or the southern parts of Yemen, have the right to free and fair trial. There are certain provisions of international humanitarian law that continue to be applicable in times of armed conflict. This includes the right to free and fair trial, and this also includes the right to legal representation. In times of armed conflict, this could be taking place throughout some sort of military courts.
But if they were civilians, it has to be a civilian court, for instance, that is in charge of looking at their case. Further, given the customary international law nature of the UN Convention on the Prohibition of Torture and other forms of cruel, inhumane, and degrading treatment, all parties to the conflict must refrain from such acts during war. This is one of the key provisions of international law that are applicable on all parties to any given conflict, regardless of whether or not, for instance, they have signed this convention, regardless of whether or not they are parties to the Rome Statute, and any other applicable international human rights treaties, international criminal law treaties, international humanitarian law treaties. To conclude, and as stated by the report of the Human Rights Watch, Yemeni forces are responsible, and the Yemeni government is responsible for taking all necessary measures to protect the well-being of anyone they transfer to the UAE or any other government. This is in reference to the transfer of prisoners that has been carried out by those UAE-supported forces and Yemeni forces to outside the country, such as to the UAE-maintained base in Eritrea. And at the same time, the names of anyone who is arbitrarily detained should also be released, along with the list of all detention sites and everyone currently in detention or who have died in custody. As a party to the various applicable international treaties, such as the four Geneva Conventions, the UAE itself should also abide by the provisions of those treaties, maintain a humane treatment of detainees at all times, refrain from torture, and grant detainees the right to free and fair trial, as well as the right to be treated with dignity and respect at all times. That's it for my side, and we'll hear more about enforced disappearances in a little bit. شكرا جزيلا محمود. أتمنى العودة أيضا لبيان منظمة سام الموجود على الويب سايت. هنالك تفاصيل أكثر دقة حول أماكن المعتقلات السجون التي فيها كانت يمارس العديد من أساليب التعذيب المفرطة من قبل القوات الحزام الأمني والنخبة الحضرمية التي تتبع النظام الشرعي أو الشرعية اليمنية، وتتحكم بها أو تتسلط عليها الإمارات العربية المتحدة. سننتقل الآن إلى جوليا ليغنر، هي المتخصصة في القانون في منظمة الكرامة، والتي ستتحدث عن الإطار القانوني بخصوص الاختفاء القسري والسجون غير الشرعية. تفضلي جوليا. Thank you very much. As Nabil said, I'll be talking about the legal framework of enforced disappearance, what it means, what it constitutes of, its meaning in international law, as well as the current conflict in Yemen. So the crime of enforced disappearance is really one of the most serious human rights violations there is, and if practiced systematically and in a widespread manner against civilians, it can even constitute a crime against humanity. We had a bit of a definition already, but let me quote to you what enforced disappearance is defined by Article 2 of the International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance. It is the arrest, detention, abduction, or any other form of deprivation of liberty by agents of the state or by persons or groups of persons acting with the authorization, the support, or the acquiescence of the state, followed by refusal to acknowledge the deprivation of liberty, or by concealment of the fate or whereabouts of the disappeared person, which places such a person outside the protection of the law. Disappeared persons are also at greater risk of torture and ill treatment, and especially when they're being detained in informal detention facilities and not in police jails or official prisons.
So yeah, in simple terms, really, enforced disappearance is making someone disappear against their will, often suddenly. So arrests and detentions followed by the refusal to acknowledge someone's fate. And every disappearance violates a range of human rights, such as the right to liberty and security of a person, the right not to be subjected to torture or ill treatment, the right to humane conditions of detention, the right to legal personality or recognition before the law, the right to a fair trial, the right to a family life, and in some cases also the right to life when disappeared people are being killed. Often the crime of enforced disappearance is perpetrated with complete impunity to get rid of people that are considered harmful to the state, without warrant, without charges, and without prosecution. Outside the protection of the law, the victim finds himself or herself in a position of extreme vulnerability and at very high risk of torture or even extrajudicial execution, without anyone ever being held responsible for these crimes. Enforced disappearance differs from formal detention or even extrajudicial execution, as families of the disappeared are also being kept in a state of constant uncertainty between hope and disillusionment, which also equates to a form of psychological torture. So it's not only the victim who's disappeared, but also his entire family that can be considered a victim. Enforced disappearance is frequently used as a strategy to spread terror within society. The feeling of insecurity and fear it generates is not limited to the relatives of the disappeared, but also affects communities and the society as a whole. The international legal instrument on enforced disappearance is the International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance. It particularly affirms the right of individuals to know the fate of their disappeared relatives and to obtain justice and reparation. Unfortunately, Yemen is not party to that treaty and therefore cannot be held to account by the Committee on Enforced Disappearances, which usually reviews the implementation of the standards prescribed in this convention. However, there are other international legal instruments or standards that apply and that either directly or indirectly refer to the phenomenon of enforced disappearance, such as the International Covenant on Civil and Political Rights, which Yemen has ratified, and the Convention Against Torture, which Yemen has also ratified, and at the end also, of course, the minimum standard rules for the treatment of prisoners, which is not legally binding, but is generally accepted as providing a guideline for international and domestic law for citizens held in prisons. So to speak a little bit more about the perspective of the international law, as mentioned before, enforced disappearance is a very serious crime and can even amount to a crime against humanity. Any state that practices, permits, or tolerates an enforced disappearance violates a number of human rights violations. The UN Human Rights Committee has held that disappearance of persons is inseparably linked to treatment that amounts to the violation of Article 7 of the International Covenant on Civil and Political Rights, which is the prohibition of torture and ill treatment. In fact, the UN General Assembly and the UN Commission on Human Rights have both declared that detention in secret places can facilitate the perpetration of torture and other cruel, inhumane, or degrading treatment, and it can in itself constitute a form of torture. While there are limited restrictions on the general right to liberty, which may permit in extreme circumstances, enforced disappearances are never permitted. As with torture and other ill treatment, the prohibition of enforced disappearance is absolute. No circumstances whatsoever, whether a threat of war, a state of war, or internal political instability or any other public emergency, may be invoked to justify enforced disappearances.
the prohibition of enforced disappearance is, like the prohibition of torture, a rule of customary international humanitarian law, applicable in all situations of armed conflict. International humanitarian law requires that every person who is detained be registered, that they be given effective opportunity to immediately inform their family, and a centralized information bureau of their detention and any subsequent transfer, and that they be permitted ongoing contact with family members and others outside the places of detention, such as lawyers. So now I'll be speaking a little bit about the situation in Yemen and enforced disappearance in Yemen. Well, yeah, the crime of enforced disappearance is a phenomenon that we have witnessed in Yemen since the 1970s. I work for the Al-Karama organization. We're a legal foundation that documents individual cases of human rights violations such as torture, enforced disappearance, extrajudicial killings, and arbitrary detention in the Arab world. And we have documented cases of people having disappeared in Yemen and reappeared after 25 years imprisonment. So just to state that this is nothing that is not a totally new phenomenon, but of course it has made a forceful return since the beginning of the recent hostilities. Together with Sam, we've been able to document some cases to the UN human rights mechanisms. And we have to say that all parties to the conflict have resorted to this tool as a weapon of repression and have targeted in particular activists and journalists. To this day, a large number of people continue to be forcibly disappeared in Yemen. As Sam has documented and as Tawfiq has told you a lot about in detail, there are more than 200 illegal detention centers, and there are no accurate records of who is detained inside of them. The practice has unfortunately become an epidemic. Military camps are often converted for this purpose, as well as homes, schools, and other public property. Access is usually denied to lawyers, activists, and even government officials, like the Attorney General, prosecutors, or police officers. When in contact with representatives of these illegal detention facilities, they often use aliases to stay anonymous, and you never really know who you're talking to. So given this dire situation in Yemen, we like to recall that at a minimum, those detained should be informed of the specific grounds for their arrest, be able to fairly contest their detention before an independent and impartial judge, and have access to a lawyer and family member, and have their case periodically reviewed. Therefore, we really would like to call on all the parties to the conflict to respect and abide by the international human rights conventions, and to close all illegal detention facilities and to put an end to the practice of enforced disappearance. Thank you. شكرا جزيلا جوليا. في الحقيقة لدينا متسع وقت طويل للأسئلة لمن أراد، لكن أريد أن أعلق هنا أن الوضع في اليمن من أطراف الصراع ما زال حتى اللحظة في تزايد. أصبحت اليمن كلها مناطق سجون ومعتقلات. في تعز على سبيل المثال في منطقة لا تتجاوز 5 إلى 10 كيلومترات قد تجد عشرات من السجون والمعتقلات لعدة أطراف. في المناطق أيضا الشمالية أصبح هنالك سجون ومعتقلات، بيوت، مساجد، معاهد، مدارس. في الجنوب كذلك أصبحت بعض المنازل لبعض المرتبطين بالحراك والجنوبي. لا أقصد هنا الحراك الجنوبي لأن نحترم كثيرا الحراك الجنوبي، أقصد بالإمارات وحراك الإمارات في الجنوب. أصبح هنالك أيضا معتقلات شديدة وكثيرة. الآن أنا سأفتح المجال للمشاركة، وأعتذر مقدما عن الحراك. كلمة الحراك لا أقصدها مطلقا، لكن أقصد لأننا نحترم جدا الحراك هو حراك مدني، لكن الصيغة السياسية أصبحت علينا في ذلك. سنبدأ بالأسئلة من الجهة
هنا. تفضل عزيزي، عرف عن نفسك وتفضل. زكي عثمان، ناشط جنوبي. Zaki Othman, activist from South Yemen. We also respect what you said. Yeah, for Iraq, it's your opinion, and you did not say something wrong. And we respect what you say and what you believe of. It's very interesting to hear about violations of human rights after 3 years of the conflict in Yemen, and in particular about this can come up. But I will try to pick